Fulan oin governu sei loke tenderizasaun ba merkadu multifunsaun rua ne'ebé sei estabelese iha Dili. Diretór Jerál Komérsiu Nelito Lima de Araújo ba jornalista sira iha Ministériu Komérsiu no Indústria segunda-feira ne'e. No prosesu atu estabelese merkadu multifunsaun rua ne'e, daudaun ne'e hatama ona iha Komisaun Nasionál ba Aprovizionamentu, no halo ona prosesu ba tenderizasaun. Iha semana rua kotuk, ekipa husi CNA no ekipa husi Ministériu Komérsiu rasik halo ona enkontru atu iha fulan Maiu nia laran bele loke ona tenderizasaun ba dokumentu ne'ebé mak ema hatama ba Ministériu Komérsiu no Indústria. Portantu, merkadu multifunsaun rua ne'e, ida sei estabelese iha Taibesi, no ida seluk iha Manleuana. Merkadu multifungsi ne'ebé maka agora Ministériu hanoin atu realiza. Nia prosesu ne'e agora ami hatama ona iha CNA. CNA halo ona prosesu, nia halo ona prosesu ba tenderizasaun. Ne'ebé iha semana rua kotuk ba, ekipa husi CNA, ne'e mós husi ami Ministériu rasik, sira tuur, halo enkontru ona para iha fulan ida-ne'e nia laran, ou fulan oin, sira bele loke ona tenderizasaun dokumentus ne'ebé maka ema hatama mai. Iha merkadu multifungsi ne'e iha rua, ida iha Taibesi, ne'e mós ida iha Manleuana. Prioridade liu ba kompañia lokál. Ministériu hamutuk ho CNA fó prioridade maka'as liu ba ita-nia maluk emprezáriu lokál sira para atu kompete iha tenderizasaun sira. Merkadu rua ne'e, ita halo ona manutensaun. Foin daudaun, foin iha, aleinde tinan kotuk, nune'e mós iha tinan ida-ne'e, ami servisu hamutuk ho munisípiu Dili. Munisípiu Dili, ami halo ona, ko'alia ona ho parte hotu atu nune'e manutensaun ne'e bele, ita bele aselera lalais. Liuliu ba sira ne'ebé maka fa'an ikan iha fatin refere. No orsamentu ne'ebé aloka ba projetu refere hamutuk 200.000, ne'ebé sei fahe ba parte rua. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.